Norok jan bwskango nuk tongmankha BJP rok phirge bujangmani mogoto nangkha Assam Bodoland jati rokni oro alag party tong kaisa party ni mung wngkha BPF party ni pura mung wngkha Bodoland People's Front jeo parani candidate wngwi basanai bini mung wngkha Ansuma Basu Matari mo tangi mo khaingka tangi yo je BJP rok bujana nangkha sengmo saimale phari video ni maitumti mo hongkangkai kaisa jeo Bodoland rokni kaisa party thing sepika BPF ibong party ni kaisa aro phanchom choli tongmani ba meeting choli tongmani jagao BJP rokni phaiye borok disturb khaipika borok no ba borok no ro jagaria tai tektorika sung je o bini post khaimani maitumte bu samelene je candidate Facebook tamani post khai jeng korona mosin kogro kisi kisi solai bungwe sung oro buji tongman norgo porina di phunungana sin kogbai bisik feria ani idea o khamo haing thanga kaisa mo i korona nya jene disturb rokun sijak kaisa party kaisa phangsom tomjak bor disturb khaipi o mai ke sijak engkai mo hai kaisa wansubui nya di boi party khali onek no kaisa party ni kaisa party amchato respect khai tongnai nango tamni kor ke bo thangai ke gunogol khaiye ke disturb khani ni ke bo odekar kre hediba engkai disturb khaike ba bo manjangnanyo rijangnanyo omno asik ke bo dukhota nangnai BJP party khainero rijak banyai ama hekenyo tamni disturb khaisi ka bo hediba saya tong rijangnanyo mo ke bo no khamakha nung saya sitra samung khayole non kebo buik tongya tok tongya engkai saima khana norok je ani mo video ni maitumte mo je gothana bo bakhengkha engke osungno tinin bagi video norong tebo katal update tongne onyo state of tabok tam choli tong je election gane phekya ta onek gunogol tu gunogol ama ki mangsi bari tongsinai tamni party ni tomung no otei jefur election gane phayo aprose watei nobar kotor phaima ke je season omage phayo oro baksa kai to joljak tongkhana je sin party ni borok bujago sin party ni borok mage saprak jakhane ang o state ma potibon tam khaike morok khane haya ama saya tong bagi se rijago gasa khata bailegi biji party khaine rok osnoko hambai।